Diyos marinal daw po sa Indogabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Iba taman sa tuyang pagpamibi ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eipert Jr. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving offered by Nene del Rosario, Jonathan Hanna, and Franz Arcayera and family. Thanksgiving in special intention of Bailey Matias and Inquero family. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamundi. For safe, good health, and divine guidance of Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, offered by Binang Bunyag. For divine intervention of land dispute at Lidong, Hibago, Salugon, Pawili, offered by Nene del Rosario. For safe, good health, and divine guidance of Maria Peidona, Jerome, and Biel Maria Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Fast healing in petition of Barney, Lena, offered by Franz Arcayera and family. Special intention of Marian, Mel Ezekiel, Mel Gabriel, dulot kan Matias family. Special intention of Sheila Gurley and Judd Andrew. For the eternal repose of the souls of Father Luan Harsha, for the souls of all members of CRC and LLFCC, for the soul of Lorenzo and Maria Corazon, eternal repose for the soul of Arnaldo, offered by Binang Bunyag, for the soul of Herminia, Jaime, Pantaleon, Reynaldo, Anacleta, and all souls in purgatory, dulot ni Sis Nene del Rosario. For the soul of Ian Simon Hanna, offered by Jonathan Hanna. For the soul of Lionel, Cherry, Miriam, Mirna, Edwin, dulot ni Sis Ining Lumbria. For the soul of Manuel, Barbara, Abilina, Juan, Gualberto, Piamita, Jan, Skylark, and all souls in purgatory, dulot ni Sis Celi Delgado and family. For the soul of Domingo and Virginia, dulot ni Sis Del Fornoles. For the soul of Presentacion and Macario, dulot ni Del Fornoles. For the soul of Cesar, Roberto, and all souls in purgatory, dulot ni Harry Robredo. For the souls in purgatory, dulot ni Matias family. For the souls of Rupino, Shirley, Juniora, Rolly, Rupino Jr., and Jose, dulot ni Malu Uego. For the soul of Jose Angelo, dulot ni China Primavera. Ngunyan iyo an ika-28 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang tema kan selebrasyon ng Eucharistia ngunyan na Domingo, iyo an pag-alok nin kagurangnan sa bangkete nin pagkasararo sa Eucharistia, na kung sain ang nagtutubod nagsisilibrar kan balaog nin kaligtasan, na iwinaras ni Diyos, huli kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Hesu Kristo. Igwa kan dai minasimbag sa pangapudan na akuon si Kristo sa Eucharistia. Igwa kan dai minaako sa presensya ni Diyos, sa kahadean na itatao para sa kaligtasan kan kalag. Ipamibi niya to, nalugod padagos niya tong akuon ang pag-alok kan kagurangnan na akuon siya nin may maninigong puso, urog na sa Eucharistia. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gabos. Samuyang tahaw, kaugmahan na rin makakahalan kami sa imo, pinapuli.
mga magturukan sa imong laro. Idulot man yato ang misang ini bilang pasasalamat sa regalo nin buhay ni Tesatan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Natugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ko sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasal ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami,
Danay an sa imong grasya, manginutan asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marahay, huli kay Jesukristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Nagpahayag si Propeta Isaías, manunungod kan panahon nin kaugmahan, an panahon kan pagdatong nin kagurangnan an paratubos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sa bukid na ini ang kagurangnan nin mga hukbo, mahanda para sa gabos na banwaan nin bangkete nin mga taba. Bangkete nin mga managom na arak, mga taba na sinamnuhan nin hutok, mga managom na arak na sinara. Hahalunon niya sa bukid na ini ang tahob na nagtatahob kan gabos na banwaan, asin ang hablon na hinabol sa ibabaw kan mga nasyon. Hahalunon ang kagadanan sagkod paman. Papahidon kan kagurangnan Diyos ang luha sa gabos na lalawgon. Ang pagtuya-tuya sa saiyang banwaan, hahaleon sa bilog na daga, taan kagurangnan nagtaram. Isasabi sa aldaw na iyan, Uya, ini ang satong Diyos, naglaom kita sa iya. Ililigtas niya kita. Ini ang kagurangnan, naglaom kita sa iya. Magayagaya kita asin magugma sa iyang pagliligtas. Tanagpamugtak ang kamot kang kagurangnan sa bukid na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Mag-ierok ako sa harungkan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Mag-ierok ako sa harungkan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Ang kagurangnan sa kong pastor, dai ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinadara. Ang sa kong kalag, pinapaginhawa, simbag. Mag-ierok ako sa harungkan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Inaantabayan niya ako sa mga gira nin kasuriputan, alang-alang sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan, kananino nin kagadanan. Daya ko matatakot sa maraot, hulitay ka kaiba ko, ang sa imong badas asin sugkod yaon, rinaranga ako. Mag-ierok ako sa harungkan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Hinandam mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin pahamot ang sakong payo, ang sakong kupa nagsusupay. Mag-ierok ako sa harungkan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Karahayan sa naasin kabuutan ang maglalamag sako. Gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-ierok ako sa harungkan kagurangnan, sa kahalawigan nin mga aldaw. Mag-ierok ako sa harungkan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Pinapasalamatan ni San Pablo ang mga nagtabang sa iya, kanyaon pa siya sa bilangguan. Ang Diyos nagtao sa iya nin kusog sa panahon ning kadispisilan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, tatao akong magpakumbaba, tatao man akong magsagana. Sa gabos asin sa anuman na kamugtakan, nanudan ko ang tamang paagi kung paano mabasog asin magutom. Magsagana asin matikapo. Gabos kaya ko, huli sa iya na nagpapakusog sako. Alagad, marahay ang gibo nindo sa pakidamay sa sakong kahorasaan. Ang sakong Diyos, iyo ang mapano kan sa indong mga pangangaipo, susog sa iyang kayamanan sa kamurawayan ni Kristo Jesus.
sa Dios asin Ama niyato ang kamurawayan sagkod sa panahon na daing kasagkuran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Marahay na Bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpadagos giraray si Jesus pagtaram sa inda, sa mga puon na padi asin mga pamayo kan banwaan, sa mga parabola. Ikakaarog an kahadean kan langit, sa sarong hade, na naghanda nin kasal para sa aki niyang lalaki. Sinugo niya an sa iyang mga surugoon, na apodon an mga inalok sa kasal, alagad an mga ini, day na gustong magduman. Giraray, nagsugo siya nin iba pang surugoon na ansabi, sabihan nindo si mga inalok, uya an sakong bangkete, inandam ko na. An sakong mga turo asin pinatabang baka, binuno ko na. Ang gabos andam na, madya sa kasal. Alagad sindamayo nin pakilabot, naghali, ang saro para sa sadiri niyang uma, ang saro man para sa iya man na negosyo. Pinugol kan iba ang mga surugoon, dinahasan asin ginadan. Anhade na anggot, sinugo niya ang sa iyang hukbo, pinuho ang mga paragadan, asin ang syudad ninda sinubsuban. Dangan ang sabi niya sa iyang mga surugoon, ang kasal andam. Alagad, ang mga inalok, bakong maninigo. Kaya lakaw sa mga pagsangahan kan mga dalan. Asin ang gabos nindong masumpungan, aloko nindo sa kasal. Nagluwas ang mga surugoon sa mga dalan. Tinipon ang gabos nindang nasumpungan, marahay sa kamaraot, asin napano ang sala nin mga inalok. Alagad paglaog kan hadi sa pagkalagkalag sa mga inalok, nakahiling siyang tawo na dai nakasulot nin gubing na pangkasal. Ang sabi sa iya, katuod, paano ka nakalaog digdi na mayong gubing sa pangkasal? Dai siya nakagirong. Dangan nagsabi ang hade sa mga surugoon, gapo sa siya bitis sa kakamot, asin tapukan sa kadikluman sa luwas. Duman ang pagtangis asin ang pagragot kan mga ngipon. Dakol ang inapod, alagad dikit ang napili. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Kan nahiling ko an sa indong kakanon sa likod, nagutom ako. Day ko aram kung ano ang handaan, asin kung si isay ang mga imbitado. Kan nadangog ko ang enot na babasahon, lalo akong nagutom. Kaini manunungod sa mga kakanon. Di ba? An ikaduwang babasahon, si Ringman,
manunungod sa taggutom, asin, taniyan, kasaganaan ning karakanan. Pag-abot naman sa Ebanghelyo, ang Ebanghelyo, manunungod sa handaan sa kasal. Tapos, igwapa akong imbitasyon ngunyan. Nanuga akong alas 7, sabi ta, may opening prayer, ako ang ma-opening prayer sa birthday kang sa kuyang friend, si Tessa. Kaya happy birthday sa iya. Ata na kadakol akong kinokontrol na pagkakan, kadakol man lugod na imbitasyon. Kaya ang enot na tataramon, natatandaan tangon yan, iyo ang tataramon na imbitasyon. Invitation. Siguro, naranasan naman nindo ang maimbitaran. Kasal, bunyag, anniversary, basta karakanan, matibay kita kayan. Ako, pwede ko man kamong imbitaran in advance. Imbitaran ko kamo sa kagadanan. Ilingon ta daw kung may magusto. Kang birthday ko, day ako nag-imbitar. Pag naghanda, sa kadakol handaan. Kaya, nagpang-adji lang ako. Kang anniversary, iyo man. So, kaya, naranasan ta na ang maimbitaran. Ang iba nga ni, may listahan yan kan mga piyesta. Dawa day mo inimbitaran yaon man. Iyo. Matibay sa kakanan. Si Father, permen imbitado si Father, di ba? Kaya may pabalon pa yan, may pinapatusan pa yan. Kaya ang enot na tataramon na gigirom dumuntangon yan, iyo ang tataramon na imbitasyon. So ang parabola sa Ebanghelyo ngunyan, nagasabi na ang mga tao actually inimbitara na. Nagpaluwas na ning invitation. Alagad, sa kasal kan aki kan hadi, nag-iyo na sinda sa imbitasyon. Kaya nagdumana sa naan mga surugoon para ipagirumdum ang imbitasyon kan hadi. Usually, kita pag may mga formal na invitation, kamo nga ni pag nag-birthday, di ba? Kasal, may bunyag, may nakasurat RSVP. Ayo. Sa hali yan sa friends. Responde si vous plaît. Ayo. Respond if you please. Ayo. Ang buot sabiyon, pakiulay, magsimbag ka lamang. Wako na inimbitarang ka, dahil ka lamang nagsabi. So, respond if you please. So, gustong maaraman kang nag-iimbitar, kung maabot ka o dae. Ayo. Kay puanindaan eksaktong simbag. Masakit ang simbag na minsan may tig-imbitaran kita, madi, magdumang ka, pista. Hiling-hilingon ko kung ngaya, kung makakaabot. Dahil man sigurado, di ba? Ang iba, try ko po kung makaabot o try kong makahanap oras para dyan. Dahil tapiding, we cannot count on these people. O minsan, dahil mo man pwedeng magsabing naghahanap oras, kundi maggibo ka ng oras. You don't find time. You make time pag may invitation. Ang simbag mo, iyo o dae. Pero ako minsan ginigibo ko man yan. Tako minsan ang schedule ko surunudan, masabi, iyo, dae ko daw manay sigurado. Baka makaabot ako. Kundi na, dapat sigurado ang simbag para aram ninda kung piraan maabot. Asin kung pira ang papakakanon. Tasangon yan, mahal-mahal ang pinakabarato na ngunyan per head sa imbitasyon na pakakan is 500 pesos. Inimbitaran ka, dahil ka nag-abot, o di sayang, di ba? Binayadan mo ito. Katong mga panahon, may papadumanon pa sa harong nindo para mag-follow up kang invitation. Padumani daw ngaya si, pade, kung makakaabot sa kasal kang aki ko. Yan. May pinapaduman sinda, may sinusugo. So siring kay ni ang nangyari sa Ebanghelyo. Ang hadi, sinugo si sayang mga surugoon, paduman daw, tayo ni nagsarabi iniyo sa kuya, maaratinder ning kasal, haputa daw kung talagang makakaabot. Ayo. So may sinusugo sinda. Medyo marayray na ngunya na panahon, dahil sa teknolohiya, pwede nag-follow up sa text, sa email, di ba? Pwede man sa messaging, o minsan aapudan mo, o minsan ang invitasyon, pipicturan mo, isisend mo na lang sa messenger or sa Viber, di ba? Kaya madali. Untas mapot ka, makakaabot ka sa imbitasyon ko.
Pag nagsabi kang makakaabot ka, ang but sabi yun, nag-commit ka. Igwa ka ng commitment. May commitment ka na. May schedule ka na. In-schedule mo na yan. Ako minsan, basta may nag-commit na ako, sinisiguro kong nakasurat na sa kalendaryo ko. Kaya, dahil pwede sa kuya, itong halat lang niya, Father. Ay, dahil ka magparahalat-halat. Pag may nag-abot ng iba, i-schedule ko yan. Sorry ka na lang. First come, first serve. Nagahalat man iyan, di ba? Nag-aasa man iyan. Dahil man pwedeng, sa aga sabihan ta ka, pag sa aga naman, sa aga na naman, hanggang sa, so dahil man pwedeng arrogant. Tabako ka man lang ang may schedule. Gabos kita, may schedule. Kaya, ipapa-schedule mo yan. Ang but sabihin, mag-commit ka. Yes or no. So, ang Ebanghelyo, nagsasabi na may imbitado na. Nagsabi na maabot. Alagad dae nagpahiling. Ang iba, nagpalusot pa. Sabi kang iba, ay dahil kaya ako makaabot ta, may trabaho ako sa uma. Dahil nga ako nakaabot ta, overtime ako sa office. Iyo. Sabi baga sa Ebanghelyo. Ang iba, imbis na nagsabi ng iyo, pag abot kang sinugo, kang hadi, binugbog pa si sinugo. Ang ibang sinugo kang hadi, ginadan pa. Ata nagduman sa naman ito, para pagiromdumon sinda, kang sa indang commitment, na nag-iyo na kamo sa kasal. Tapos dahil mampalan ka mo maabot. Iyo. Alaga dahil tapaglingawan mga tugang na parabola ang Ebanghelyo ngunyan. Iyo. Bako man talaga ining literal na handaan sa kasal. Ini manunungod sa kahadean nin Diyos na pinag-describe sa metaphor bilang handaan sa kasal. Ang bot sabihon, sarong pakikipagtipan, covenant, pagkukumit. Iyo. Ang pakikipagtipan ini kan Israel na inimbitaran ng Diyos as in nag-commit sinda or nakipagtipan sinda sa Diyos. So, ang mga surugoon, iyo ang mga propetang pinadara ng Diyos sa istorya nin kaligtasan na nagpapagirumdum sa Israel kan sa indang commitment o pakikipagtipan sa Diyos. So, inian sa indang palabra de honor. Palabra de honor, word of honor. Sa Spanish, ini kinua, ang literally means word of honor. Igwa kang tataramon, ang sabiyon, nakatayaan sa imong onra sa mga tataramon na sinasabi mo. Alagad mahiling niya to sa Ebanghelyo ngunyan, duwang paagi na nabari ang tataramon o ang kasimbagan sa imbitasyon. Kaya ang pangduwang ay nagigiramdumon ta is indifferente. Indifference. Indifference. May imbitasyon. Ano ang ginibo katong mga inimbitaran? Si iba day nagduman. Kadakol ning palusot. Tabisi sa buhay. Si mga pangduwang grupo, anong ginibo ninda? Binugbog si surugoon, ginadan si surugoon na pinadara kan hadi. Ata, ma-remind man sana sa inda, kan sa indang commitment na ginibo sa imbitasyon sa kasal. Pantulo na ay is inappropriate. Sa enot, indifferent. Indifferent. Pa yung pakiaram, inignore si imbitasyon. Anong nangyari? Naanggot ang hadi. Sabi kang hadi, duman sa sayang mga soldados, paduman ka mo. Itong mga nag-iyo, nagsabing ma-attender ning kasal, alagad mo niya na kasal, marayo. Anong ginibo sa inda? Ginaradan asin sinulo. Ayaw. Si pangduwang grupo, sabi nin hadi, ngunyan tamayo, day nag-arabot, hanap na ka mo dyan mga tao si gustong magkakandyan sa luwas. Para lauganan nindo yan, tasayang kang handa ta. Nagralaog ang mga tao sa kasalan. Alagad paglaog kang hadi, nahiling niya, may mga taong dae angay ang suklot. Di ba? Nag-attend ka ning kasal. Dae angay ang suklot. Inapot ang inappropriate. Ang pangtulong ay indifferent ay invitation, indifference, inappropriate. So anong ginibo duman sa sala ang suklot na bado? Ata nakasalan, parakit ang bado. So sabi kang si hadi, ika nga ano paano ka nakalaog digdi? Ang bado mo arog ka yan, iling mo ng kasalan, ma-attender kang arog ka yan. Oh. Sabi niya sa mga, dako pa daw nindun gapo sa ang kamot asin bitis, asin itapok mo yan duman sa luwas.
Yan ang nangyari sa inda. So day angay ang sulot na bado sa okasyon. Mahiling ta mga tugang na sa parehas na sitwasyon, nawara ang onra kan nag-imbitar, asin nawara man an onra kan inimbitaran. Sa kapinunan kan misa, actually, sa kapinunan kang misa, igwaman sa tong imbitasyon. Di ba? Anong imbitasyon? Mga tugang, magsulsul kita kang sa tong mga kasalan, tanganing maninigo kitang magsilibrar kan Santa Misa. Iniimbitaran kita. So, kaya nagkukumpisal kita kan mga kasalan. Ang bot sabiyon, inaako ta na an sa tong mga pagkukulang. Ano ang mga pagkukulang? Pagkukulang sa isip, pagkukulang sa tataramon, asin pagkukulang sa gibo. Ang bot sabiyon, daita dapat ginibo ang sala, o daita nagibo ang tama. Yan ang satuyang pinagsusulsulan. Ang bot sabiyon mga tugang, iniimbitaran kita na akuon ang satong pagkakasala, huli ta, binari ta ang satong tataramon, kaya ang epekto, nawara ang satuyang onra, nawara ang satuyang palabra di honor. Giramdamon ta, dapat ko ta na nilalang kita nin Diyos, susog sa sayang imahin, asin ladawan. Na ang tataramon nin Diyos, makapangyarihan. Pag nagtaram ang Diyos, ang sayang tataramon, dahil nagtatapos sa isip, o hanggang taramsa na, iniigwang epekto sa aksyon, napapangyari ang sa iyang tataramon. Kaya masasabi ta, ang tataramon ng Diyos is creative and effective. Pag nagtaram ang Diyos, nagkakaigwang nilalang, asin epektibo ang sa iyang nilalang. Ang sa iyang tataramon, bako lang informative, dahil lang siya nag-i-inform, kundi performative, pine-perform ang sa iyang tataramon, asin transformative. Binabago kita kan tataramon ng Diyos. Kaya, giramdaman ta, halimbawa, sa Ebanghelyo ni San Juan, sa kapinunan, ini nagsasabi, sa kapinunan, ang tataramon, asin ang tataramon na nitawo. So, babalikan ta sa Genesis, siring man kayo ang sinasabi, sa kapinunan kanila lang ng Diyos, ang kinaban, siya nagtaram, asin ang gabos na Haman. Ang sinabi niya na Haman, kaya po niya lang magtaram, asin ang tataramon na Haman. Kaya ano man na tinataram niya, nagigibo. Ini man ang tataramon na nilaman, si Kristo na sa tong kagurangnan. Tataramon na nilalang. Sa termino, sa Hebrew, ang ginamit is dabar. Kaya lang sa English translation, medyo limitasyon, may limitasyon ang tataramon na ini. Ang Hebrew, tataramon na dabar, hararom asin manlain-lain ang kahulugan. Pwede ining mag-apply sa kaisipan, plano, tataramon o aksyon o pangyayari o aktibidad. Alagad ang gabos na ini, saro sa ng tataramon ang ginamit, dabar. Ini nagpapahiling nin pagkasararo asin consistency sa iniisip asin ginigibo. Asin kun an sa tong iniisip asin tinataram, asin an sa tong ginigibo, kontraryo o dayuyon nababari an sa tong tataramon. Nawawara ang inaapod niya tong palabra di honor. Nawawara ang onra sa satong pagkatao. Sa simpleng tataramon, inaapod tayo na integridad. Habo ta na apodon kita na mayo ning integridad. Mayong consistency ang sa imong tataramon, asin ang sa imong gibo. Ngunyan, uso-uso bagang ngunyan sa Facebook itong photo lab kang artificial intelligence. May nahilingani kong padi. Sabi ko sa gwapuhon si Pader, naggamit man ng photo lab. Pero niya ako sa actual makanus man ini. Pagyaw na sa picture magayon, karo dinadaya kita, mayong consistency. So, arog man kita kayan, sa satuyang tataramon, minsan nawawaraan sa tong consistency. Asin habo mo na ang tawo, mawaran tiwala sa satong tataramon. Habo ta na sabihan kita na taong mayo nin sarong tataramon, mayo ning integridad,
hali sa tataramon na integritas, ang buot sabiyon, wholeness, buo, bakong warak. Pag ibaan sa tong iniisip asin tinataram, nagdadara inining kawaranin onra. Ini ang gibo kan mga taong nagagamit tataramon, bako para makiulay na maayos, kundi mandaya, asin magmanipula nin tawo. Magmanipula nin kapwa. Nawawaraan sa tong onra o integridad, kung minasabi kita, alagad ibaan sa tong ginigibo. Nagpromesa ka, alagad ay mo tinupad, an sa imong pangako. So nagiramduman nindo, kang high na high ka mo, emotionally high ka mo, kay Lord, nag-promise ka kay Lord, Lord, talagang dahil na ako magkakasala. Yeah. Then later on, nagkasala ka na naman. Nawawara ang palabra di honor, ang honra, ang integridad. Yeah. Sige kang magsabi sa imong aguma, bago na talaga ko, darling. Pero pakat sunod na aldaw, iyo na naman, parehas na naman ang gibo. Kaya nawawaran kaning tiwala sa tataramonin sa imong kapwa. Minsan nakakaugmang pagparadangugon ang mga politiko. Pag tig-introduce, the honorable mayor, di ba? The honorable kagawad, gabos honorable. Pero ang honorable, ang bot sabiyon kayan, consistent ka sa tataramon mo, asin sa promesa mo. Kanang eleksyon, kadakol, dapat kayo bako ng mga honorable, dishonorable. Tamayo ning consistency, mayo ning palabra, di honor. Kadakol pinangako, mababa ang kilo kang bagas, mapakonstruct ning kalye, anong ko kamo, tatawan ko kamong maray na programa, katapos-tapos si mayo ning honra, mayo ning honorable. Kaya dawa sa mga harong, sa pamilya, di ba? Pagsala, lalo naman sa mga padi. Yan nga si Father, siging preach nga pero dahil manahiling sa buhay. So nawawara ang sa imong honra. Si mama nga si papa nga siging sabi sa ko ni papa dahil magbisyo, pero siya man nga ni para inom. So mayo ning consistency, mayo ning palabra di honor. So honorably, kung ang tataramon ninda akma sa gibo or consistent ang tinataram, asin ang ginigibo. Kaya pwede kang apodo ning honorable, the honorable governor, the honorable mayor, vice mayor, kagawad, kapitan. Kung ang sa imong tataramon, akma sa ginigibo mo, consistent sa imong ginigibo. Yan mga pangako na napapako. We break our words and dishonor ourselves. Nagdadara kitang kawaranin onra sa satuyang mga gibo. Aram nindo kung isa ang nagigibo ka ini, nawawaran ning onra, ini ang gibo kan mga putikon na tawo. Ini ang gibo kan mga putikon na tawo. Nagagamit sindanin mga tataramon para manluko asin manlinlang nin kapwa. Kaya abangan nindo sa barangay eleksyon. Kaya magmaan kita sa pagtukdo sa mga kaakian. Magmaan kita. Pag sinda nakakanood, tinutokdoan sindanin mga tataramon. Diba? Ang aki, pag nadanagong mo, inot na taramon, papa, mama, po, opo. Then later on, nagdadagdag ang sa indang bokabularyo. Kaya din nito paglingawan na tukdoan sindanin mga tataramon na tama, asin maayos. Dahil nga to, pabayaan na mawarak ang satong tataramon. Asin mawarak ang satong palabra di honor. Mayo man na may gusto na makitrabaho sa taong dai mo mapagkakatiwalaan. Masakit kaibahan ang taong dai mo mapagkakatiwalaan. Masakit makitungo sa sarong tao na ang tataramon dai mo maasahan. Asin dai mo maseryosong kaulay. Masakit man makitungo sa taong dai mo matiwalaan ang mga tinataram. Permi ka nang may pagduda. Na dai mo man aram ang sinasabi. Kung tama o sala, seryoso o nanluloko. Mga tugang, pag natitintaran ka na mabari ang sa imong mga tataramon, giramdaman mo ang tula ni Robert Frost. Sabi ni Robert Frost sa titulong tula niyang Stopping by Woods, may parte ang tula sa hurihan na nagsasabi, "The woods are lovely, dark, and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep."
Minsan kadakol kitang promesa, kadakol kitang tuga sa laog nin pamilya, sa laog nin komunidad. Alagad siguraduhon ta na nahaman ang satong mga promesa. Ayaw. Taan Diyos, hinaman niya ang promesa sa sato. Kaming mga padi, pag inuordinahan, kung maka-attender ka mo, magayonon ang sinasabi sa mo kang obispo. Anong sabi kang obispo? Receive the word of God, whose herald you now are. Believe what you read, teach what you believe, and practice what you preach. Siring manlugod kayo ni ang satong mga tataramon, maging totoo sa satong mga gibo. Palabra di honor, integridad sa tataramon. Siring na ang Diyos may sarong tataramon, asin ang tataramon ni tawo, tanganing mahaman ang planong kaligtasan. Amen. Matindog kita sa pagpahayagan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagtubod, nag-arang kita sa Ama na magmaawot na ang gabos na tawo, mag-ako kan sayang pag-alok sa bangkete nin buhay, na daing kasagkuran sa langit, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, mamidbidan bilang tanda nin paglaom asin pagpakusog buot, nin gabos na naglalakbay pasiring sa kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabutan niya to na ang pagiging miyembro kan simbahan, bakong garantiya nin kaligtasan, kunda ikita magbagong buhay, asin mabuhay susog sa katukdoan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magsimbag kita sa pagkamuot kan Diyos, asin padagos na magsulot, kan gubing nin pagsulsol, asin gibong karahayan na itinao sa to sa bunyag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, asin mga biyadi, makamati kan pagkamakulog ni Kristo, huli kan sa tuyang mga gibong karahayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, bindisyonan kan Diyos, asin biyayaan in buhay na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit mo na Ama, gibuha kaming danay na magdayupot sa imo, tanganing daimi pagsayangon ang mga biyaya na winaras mo sa mo, araw-aldaw, dangan makisumaro kami sa imong buhay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Sa salong
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami, akuan mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, sinhuli kan mga banal na misteryo na samong sinisilibrar susug sa katungdan, nin tamang paglingkod, magkanigong utuba an pagpapabanal, kan pagtubos mo sa mo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Itinaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutuong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamha na daeng kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinakban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na Angeles asin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kay ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kansa sa rugarin niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinap, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man inkalis asin giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virena ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigon maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yakon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami ang narahasa sulong, kundi alawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
Jesucristo, ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinansa kong kalag maumayan. Hawak Diyos. Hawak ni Kristo. Hawak ni Kristo.
Matindog po ang gabos. Mami, bi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kaming nag-arang sa saimong kadakulaan, tanganing siring na pinabasog mo kami, kan urog kabanal na hawak asin dugo, gibuhaman kaming makihira sa buhay na Diyos noon, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Ang sa tuya pong mas sponsor, Adonai's Love Community. Asin pasalamatan taman ang sa tong akolito asin nagbasa. Siring man sa Indo gabos na uyang unya nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po sa Indo. Ang sa tuya pong Santa Misa, madadangog ta po sa OKFM, alas 6 ning Domingong aga. Asin madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar na dain nakaka-attender ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Salamat. Have a blessed day. Lakaw sa mga nalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya dahon niya tumunyan. Ang tatarahamot na natamo, ang pinapahay na napasok, ang murahon nin bagong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman